E coni a yiɗo o wati ho bengu o dura Yesu ran yani dolan Jacob jabara wana banga la ce ya coni e cowele bara wana bara pile o e gisi o woro gbamenin paralen o ya coni ya huno chomdo ducho o swe na ho kolini COVID-19 hinho o cho ho dunie ho la hingo nene kawo o vanda cho ha o burando nin pedeo somu nanjo huno tofani kundran tanja nanjo huno tofani kunda felendo choni venan to se mi mandan aswe na hole kendia na yene kunda dindo venan nore min choroba o kota ni ngo Amerika ni ndeswe na ho yene kunda yando ndu choni venan bende min challe nye sora na cha manda lenye manda non vana ba letuma denta paralanta chona ko malo nsangale sonja munanjo huno tesiani kando felendo mo di muna venan bende min mandang ana hole kendi ana yene ma di muna felendo ala kungu sondo lang nyaranta pumta hing abipe hando sondo le yomuang longo yiwonde lwenum howa konjo a barangwa puro wati wati tumatuma wa barampuro howa konto yando modi muna a la wape kunda pe la songwante wa metre pile bete la tionta waniata yen la ngwa viante howa konjo modi muna a kira la fondo lang la mandang wana hiu kirando kuran kirando le nua dama o bendale ta chili akochwa du ne chili ayoyu ngunam do chening mo halaki mo na dimuldo mo dimunna a yilando alaba la mandang mana yilang alabale mo dimunna vele ale chungian takunda la bentang na mandang lekong ta wape wana bara yondo ni mpe mo dimunna ma achembe di pe konungo namdo yondo nungo panga ma koni num bara nam nye pa nam de ichola hinung ahun chanung afami namdo honda pe kunani min chomni ma wana benda min tosahe min mandang asomu ho modi ma vena bende nika mi o melekani min chorba na ho o kollo ni yene chorba kollo modi munna o sebela sandani nedan tanja kandone na pomboran tangwenu modi munna don ahadu meleka larando chuo akon nomdo kpo pengi okod kalunam do oko kanom pila chole hadu kok hadu meleka laranam do chu hadu meleka larando chu nom pila atuba nyinya de mo halaki ana di muloke nin toujours o ebre ya ni ngwele mo sira na kon a lo na nchi to nya sina o tinto sape haki na nsina o okonkoli sara chilin chole o chole le hakirante fole kitio a nyinde bendulen chumo o swengi o swende nin nyinde chini jamwa halare kunda dindo chofone onda chom nawo on chini sinawo ma pe kunawo ma madang to sanuale le swe na hin ho madang jirando ho dentantu o keke nda chom na o benda min madang mo halakia na di mulo one nyesora manda tumancho kendi yawo vembende ma ben ma mandanye letuma tondan pum jonom kumalo letuma sanga pum jonom kumalo o benda ma mandanye ma me o chomna o sebela sanda ni ndi ne ran tangom pum ne na pum ran tangom pum ha to aple modi ma no mwane dia toko tofa ko sisindolo ma tofa o cho o no wana tindi ndule akobara ono wana komande ndule ono wana chonkole ale sondole le sepe o cho barando tuma nye o cho wo onu ya mo manda o che ni mo manda o tengula ni mo manda tengula ni tuma sanga cho huno o o sina le sangale mo cho na di mulvele toujours le so nye nye sora cha manda koko le tuma cho sina lo ma o matie ni nela bidin nela benda bidi ra ngwen kandone fendo han twada ya nchochu abole ncho oso fulungia toa angwenu adomda angwenwa wana akokarwa likwarango kavuya vendo ma pechwe yango lambolanda laning ma chwa vele mapu mamanda. De sinanto wana sinanto e nda koran dini nyoko tosa ni manako lamura ninda mimma chu machu madama ndang mimma ko bendang bafi ahuno wana vendo macha wana vendo makwa omala hala tala lene de na benda min vani min chanye manda kando cho balo malo nomu manda cho yamman helde mamanda de so kendi yam faro ko wan paracetamol la manda ko ma mi bingi bingi mama manda mbano man ho wala ki ma di muna so mbobo ma chomna ma obenda minwa de okeke na benda agili santa bela kida me ona benda min to sawo de so fanga dama aya ona benda min wayongo mpwenu nkonte ma chomna son tao tao ma obenda min tembu nye kendole nye kendo tembuo nye sovo tembuo obenda min tembule fumo chepe tao pe nye sola nyo tao o tembu uchepe tao o tembu yawo yani po tule momo wana nyondo wana holwa chinte nye tembu ako obendale wachomna sombobo le hau ho nan swale ni achomdoni le so na ho covid-19 ho le mena mandang andue kando le mena mandang andu le kendia na e kobi le mena chorobando choroba konnindo o halata ni o halaninde o merkaninde ale mena benda min va le nyesora mandae ho na no le ni adimulo o wati ho bangani merkalo neke ala na chuchu men non barka wati ho bango le wati njongna ho le siralantande o keke nan tui le madando le so na ho le kendia na mana mo jwa funa na kotane.